Perjuangan para sahabat-sahabat Nabi, yaitu Sayyidina Umar, Utsman dan Ali. Di tangan beliau-beliau inilah para pemuda-pemuda Betawi yang senantiasa meraih keahliannya, yaitu pencak silat, untuk senantiasa mengawal perjuangan syiar agama Islam yang meriah. Nah, coba itu jangan macam-macam, sekali totok bisa-bisa bolong itu namanya jidat. Iya, mana tepuk tangannya? Coba itu kalau ada baju ambil di atas ditotok jidatnya. Luar biasa, inilah kesenian Betawi, pencak silat yang perlu kita lestarikan dan perlu kita jaga. Saya bangga, kami semua salut kepada abang-abang di tengah zaman yang modern kayak begini masih tetap bisa mempertahankan kebudayaan Betawi yang hampir punah, tapi di tangan abang-abang semua kebudayaan Betawi hidup kembali, siar kembali, sehingga perjuangan agama akan semakin hebat, melanjutkan pejuang-pejuang terdahulu, yaitu seperti Abang Pitung dan Abang Jiri yang telah berjuang memperjuangkan negara Republik Indonesia melalui silatnya dan zikirnya, yaitu Abang Pitung dan Abang Jiri serta abang-abang yang lainnya. Mudah-mudahan abang dari persembahan pencak silat P2M Persaudaraan Pemuda Betawi yang berasal dari Jakarta Selatan ini senantiasa diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan yang meriah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gejlok aja bang yang bijak kencang. Kayak ngapa-ngapa bolong. Ya, tepuk tangan yang meriah. Jangan macam-macam sama orang Betawi. Gede abak banyak lagu tapi banyak kebisaannya. Orang Betawi emang nyohor. Sering aja embung apalagi kalah. Itulah orang Betawi. Ayo bang, loncat kenapa naik ke atas panggung. Oh, mantap. Tepuk tangannya meriah. Inilah generasi-generasi Pitung dan Bang Jiri. Gebrakannya. Sap. Yang dengan aksi bela dirinya senantiasa terus menjadi bagian terdepan untuk majelis zikir istighosah harian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, Allahu Akbar. Hei. Habisin aja bang. Jangan macam-macam sama orang Betawi. Tarik terus bang. Hei. Mantap. Inilah pejuang-pejuang yang tanpa dibayar, pejuang-pejuang yang anti disogok, pejuang-pejuang yang senantiasa mengawal ulama dengan ikhlas, hanya mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih abang-abangku dari P2BM. Kita beri tepuk tangan yang meriah. Jauh-jauh dari Jakarta Selatan senantiasa terus hadir di majelis zikir istighosah harian. Insya Allah akan tambah berkah. Amin ya robbal. Kita lanjutkan, tinggal beberapa peserta lagi. Kita habisin malam ini sampai tuntas. Bang, dilanjut lagi itu mic-nya sama lain kali.